السلام عليكم. اليوم باذن الله، وبما ان الفروض على الابواب، ان شاء الله نحلو sujet تاع français الاولى متوسط. النص، نبداو نقراو النص باش نحلو الاسئله. لازم تقراو النص مرة مرتين، تفهموا مليح المعنى باش تقدروا تجاوبوا على الاسئلة ويكون الجواب صحيح. النص واش يقول؟ pourquoi se brosser les dents؟ نشوفوا الجملة تاعنا بدات بعلامة استفهام، بالتساؤل. اذا هذا النوع من النصوص كي كنت تلقاو السؤال، دوك هنا يشرح لي، يفهمني، يعطيني l'explication تاع هذا التساؤل. يكون عندنا نوع من النصوص كيما هذو فيها سؤال ومن بعد يشرح لك، نوع النصوص هذا c'est un texte explicatif. دوك نقراو ونروحو نلحقوا الاسئله. Pourquoi se brosser les dents؟ Se laver les dents permet de garder toutes les dents et d'avoir la gencive en bonne santé. Les dents, à partir de ce moment où on les utilise souvent, s'usent et s'abîment. Il faut donc les brosser pour éliminer la plaque dentaire. Si on ne se lave pas les dents, on risque d'avoir une carie. Une carie est un trou qui se creuse dans la dent. Les bactéries s'y logent et sécrètent de l'acide. Si elle n'est pas soignée par un dentiste, la carie évolue en abcès. Pour éviter les caries, il faut bien se brosser les dents, surtout le tour de celles-ci, trois fois par jour pendant 3 minutes, et éviter de manger trop de sucre. هذا النوع من النص استخرجوه من site internet هذا النص. دوكا نقراو la compréhension de l'écrit، نشوفوا الاسئلة اللي راح تدور على النص. Dans ce texte, l'auteur parle de؟ على من راهو يتكلم النص؟ L'auteur الكاتب على واش هو يتكلم؟ على من راهو يتكلم؟ L'auteur هو الكاتب، parle de pourquoi se brosser les dents، du brossage du dent. Dans ce texte, l'auteur parle de le brossage des dents. Le brossage des dents. نظافة الأسنان. Donc il explique أو يشرح لنا، il raconte أو يسرد علينا كاش موضوع، كاش قصة، il prescrit ولا يوصف. قلنا كي نلقاو علامة استفهام، تساؤل، ومن بعد ان الكاتب راه يشرح لنا، donc le texte تاعنا il explique، l'auteur il explique، le texte un texte explicatif. السؤال الثالث، les bactéries ce sont؟ Les bactéries هما الميكروبات الصغار. Ce sont des bonbons ولا des sucreries ولا des microbes؟ Automatiquement هي les microbes. Comment se nomme un trou dans la dent؟ حنا كنقولوا النص يقول لك une carie est un trou qui se creuse dans la dent. Et donc هذا le trou، هذا le creux اللي فيه الوسخ، هذا السوسه هذه، la carie هي السوسه. Donc هذا le trou، comment se nomme le trou dans la dent؟ هو la carie، هي السوسه. Relève la définition de la carie. La définition هو التعريف. وين نلقاو التعريف؟ هاوليك une carie، نلقاو دائما est، هذا ال verbe être، هذا يشرح لك. Une carie est un trou، ما معناتها هذه une carie؟ السوسه هذه est un trou وثقب qui se creuse dans la dent، يكون محفره السوسه داخل السوسه، plutôt داخل الاسنان. Relève la définition de la carie. La carie نكتبوها كيما راهي، est un trou qui se creuse dans la dent. السؤال السادس، réponds par vrai ou faux. Se laver les dents permet de garder toutes les dents propres, toutes les dents saines. Se laver les dents permet de garder toutes les dents. Oui, vrai. Il ne faut pas se brosser les dents après chaque repas. Faux. لازم علينا نغسلوا أسناننا. هنا رقم 7، السؤال السابع. Quel est le type de la phrase de cette quel est le type et la forme de cette phrase؟ عندنا هنا جملة تبدا بال majuscule تنتهي بنقطة. نوع من الجمل كي يكون عندنا جملة تبدا ب majuscule تنتهي بنقطة، c'est une phrase déclarative. Le type تاعها déclarative و la forme تاعها عندنا يا اما affirmative يا اما négative. نروحوا لهنا، le type تاعنا، قلنا le type c'est une phrase déclarative. La forme تاعها، حنا la phrase déclarative تنقسم الى قسمين، عندنا forme affirmative و forme négative. كي تكون ما فيهاش ne pas، c'est la forme تاعها affirmative، وكي يكون فيها ne pas تولي négative. نروحوا للتمرين الثامن. هنا عندنا le verbe يولي le nom. كي يعطوك le nom انت تحولوا لل verbe، وكي مدونا verbe نرجعوه le nom. حنا هذه نسموها la nominalisation. راني درت فيها فيديو شرحت فيه مليح كيفاش نحولوا، كيفاش نحو نخلو le radical ونحو ونزيدوا له le suffixe، وكي يكون verbe كيفاش يولي، ولا كي يكون nom كيفاش يولي. نشوفوا هنا brossage. Brossage هنا فيه radical، هو brosse وعنده age اللي هو suffixe. انا باش نرجعو verbe نحو هذاك le suffixe اللي زدتو، نكتب brosse brosse، وهذا le verbe, c'est un verbe du premier groupe، نزيد له er, brosser. Laver، نحو له er اللي هي laver، نحو هذه la terminaison تاع الفعل، نكتب lave ونزيدو ال age, lavage. انا حطيت فيديو على la nominalisation، ادخلوا في الصفحه تاعي تلقاوه بالتفصيل، الشرح مفصل مليح. السؤال التاسع: mets les verbes au présent de l'indicatif. عندنا افعال بين قوسين، والافعال تاعنا هما ساهلين، افعال تاع premier groupe، la terminaison تاعنا توضح بلي هما افعال تاع premier groupe. دوك نروحو نصرفهم. Les médecins conseillaient les enfants de se brosser après chaque repas leurs dents, les dents. Les médecins هذا يولي الضمير ils avec s, ils avec s, parce que هنا ال sujet تاعنا au pluriel. Donc ال conseil تاعنا conseillait, conseille تولي ent. لماذا ent؟ لان ال sujet تاعي راه في ال pluriel. Mon frère ne respectait pas les conseils. Mon frère ne respecte pas. Respecte E. علاش E؟ لأن ال sujet تاعي يعوض لي الضمير il singulier. نروحوا لاخر فقره هي la production écrite. Tes parents et même les médecins ne cessent pas de te demander de te laver les mains. Explique en quelques lignes l'importance de se laver les mains en étapes. Donc هنايا l'importance de se laver les mains élimine les microbes, élimine les bactéries, élimine, encore يعني éviter de tomber malade. وعندنا باش نغسلوا يدينا عندنا des étapes. D'abord, il faut les mouiller, étaler du savon dans les mains, bien frotter entre les doigts, rincer avec de l'eau, enfin essuyer avec une serviette propre. نفس الشيء كاين تعبير انا حطيته في la page، تلقاوه بالتفصيل ثانيك. نعاوده لكم. هنا قلنا pour laver, on lave les mains pour éliminer les microbes, la saleté, il faut être propre pour éviter de tomber malade, le risque de tomber malade. و les étapes à prendre هما mouiller les mains avec de l'eau, étaler du savon, mouiller les mains. ما حبيتش نديرها لكم parce que راهي مكتوبه واضحه في الصفحه تاعي في الفيديو. Mouiller les mains, étaler du savon, frotter bien les mains, frotter bien entre les doigts, bien entre les doigts, rincer avec de l'eau, enfin, essuyer, une fois, bon, rincer avec de l'eau, enfin, sécher avec la serviette, avec une serviette propre. هنا باش كيقول لك les étapes معناتها حتستعمل افعال mouiller, étaler, frotter, rincer, essuyer ولا sécher avec une serviette propre. وهذا التعبير قلت لكم تلقاوه في فيديو خاص به مليح، تلقاوه ودو من عنده معلومات. الى الملتقى باذن الله، ان شاء الله تكون راني عند حسن ظنكم. السلام عليكم.